Greater Hanjanglangso Inter Club Football Championship 2023 Hanjanglangso Sport Association kepathu aklam along angdung kiti. Arni phai 26 arni kangsam porphai 4 apor malom Hanjanglangso Sport Association kepathu aklam Hanjanglangso along Greater Hanjanglangso Inter Club Football Championship angdung kiti kepathu pon along alir alon kipidun alohi sarpi aman pen kachetongdun MAC Sangpi Kadom Terangpi, manpeng alohi abarim EM Ramsing Tokbi, KASA dun ameiphu Jivan Chandra Pathak, VDC Chairman Silarson Rongpi, Bokajan LAMPS Chairman Sar-et Inghi, rat sai klembang Robi Rongpi, Donar Pratap Singh Rongphar, Donar Langtuk Timung, KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Ingleng pen chenglok kethe kiding atum chetong pen ardi pidun. Kepathu pon aterang atum lake Eagle FC lapen Zogam FC aterang atum angbongsi ingtangkring pen chepate pon. Zogam FC aterang atum Eagle FC aterang atum aphan 2-1 goal nil pen parem pon. Kehai anong-e tangka 15,000 lapen trophy lapen kerem atum aphan tangka 10,000 lapen trophy pajir pon. Kedamtang aningkan ta Eagle Youth Club atum si finalist lo, pining ta co-finalist alanglitum dunlonglo, lasi alanglitum lapuson with the cash prize. Cash prize of, congratulations, Zogam FC. Zogam FC is going to represent Hanjanglangso Sports Association at KASA Inter Online service asai hem along hamphang asong atum inghap nangji pu hangpon. Non malom ke digital akai mate 4G, 5G ason hem dokok pen hormu hortar longponlo. Seta akai ajat ason ta kachelar thangnat alo kechoklim kavepin ta Instacart Service Private Limited asai hem along hamphang asong atum ingkirvek nangji sodak pen kehangpon. Sonsi angtan pen vangsi Karbi Anglong along bipar beha nangkeklemji aphan nangdo. Lasonsi Bokajan Municipal Board keparlo Sukhanjan along ihum online akulat ningkan isi soselo. Thangnat alo kechoklim alo kave pensi bipar abang klemponbomlo. Lapuson jongsi Karbi Anglong along bipar beha keklem do-o-le pute KAAC along kosonsi midu kelongpo. KAAC along jongsi midu pivangve atum ongmunak pulote Karbi Anglong arat aphan kosonsi kachingthurpon thekji. Bangso aputhak Karbi Lo Asong Bokajan District Committee lapen Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad, AJYCP atum pen humri dam pen thangnat kechoklim kave thekpon longsi Instacart Service Private Limited Sukhanjan along kebi online shopping prapjin pen inghaponvek nangji pusi sodak pen kehangpon. Lapen Karbi Anglong Taxation Department atum aphan vang pen kanghapon chekji aphan choningripon. Pherangke atum aphan choro parlo, pini nanglitum aphan chetong thek apot. Pini ilitum Karbi Lo Charli Asong, Bokajan District Committee lapen AJYCP Bokajan Regional Committee atum pen chelangpet pensi pini ilitum dak Sukhanjan labangso town arai along Instacart Service Private Limited. Alanglitum la online haihui pen hormu pen ne distribute a center lo alanglitum. Setame laso center dak ningkan isi pleng-et aphi setame ladak aron alo bang choklim alanglitum ave. Kedamtang hopta isi mate irui aphrang nelitum vanglo, dak la domicile certificate pen la BRC haihui si alanglitum paklang thekchot. Setame dak akenangsot nai abang ke trade license mate trading license. Laso abang alanglitum kachesik avelang, nonpu-an ta pusi alanglitum methang tame methang ahu pen tame chingpulo. Lasi laso aputhak abang nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Higher Authority ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang, CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, alanglisi labangso Taxation Department ke alanglisi in charge lo. Si alangliphan choningrilo, prapjin pen labangso Instacart Service Private Limited, laso Adim along abang alo choklim kavedet adim along prapjin pen labangso kanghap ponji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen pini AJYCP ahin pen nelitum choningri ponlo. अब आपको तो बोल ही रहा हूँ मैं, उसमें वो कुछ नहीं, वो नहीं बोल पाऊंगा। आप लोग का ट्रेड लाइसेंस है? जो आप जहाँ का अब मैनेजर है ना? मैं आपको नंबर दे रहा हूँ ना, आप बात कर लीजिए उनसे। ऑटोनोमस काउंसिल से जो टैक्सेशन डिपार्टमेंट से जो देता है ट्रेड लाइसेंस, आप लोग यहाँ बिजनेस करेगा बोल के। आप पहले एक बार बात कर लीजिए ना। और ट्रेड लाइसेंस है कि नहीं है? आप बात कर लीजिए, वो लोग तो इशू, वो लोग मैनेजर कौन था? सॉरी? मैनेजर कौन है यहाँ? एरिया मैनेजर तो उत्तम नायक है, उत्तम नायक सर। अच्छा, ये कब से ये खुला हुआ है ये दुकान, कब से? कितना दिन? आप एक बार बात कर लीजिए, मैं आपको तो फ्रीली बोल रहा हूँ, बात कर लीजिए यहाँ। नहीं, हम लोग का सवाल है ये, आप लोग का ये जो है ना इंस्टाकार्ट कब से खुला हुआ है, कितना दिन हो गया? आपको मैं बोल रहा हूँ बात करने के लिए, आप बात कर लीजिए एक बार। हम लोग का सवाल ये नहीं है, हम लोग का सवाल है आप लोग का ये जो इंस्टाकार्ट है ये कब से खुला है, ये बताइए हम लोग को। ये बताओ, आप क्यों नहीं बता सकते इस बारे में? आपको तो मैं बात करने के लिए बोल रहा हूँ, आप पूछ लीजिए। यहाँ मैनेजर कौन है? मैनेजर तो मैं ही हूँ, मैनेजर नहीं, TL मैं ही हूँ। तो आप एक बार बात कर लीजिए। तो manager thake nelitum ning kethe do, Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum non amat penang an je kechoklim aphan keklemji aphan kamatha apor ahut nelitum ning kethe do je prapjin pen labangso akulat abang ke inghap ponpo pusi nelitum ning kethe pon do. Jongsi klemkledet pusitame nelitum ako choningri pon pado pon phitji pusi nelitum pini pherangke athengno abang ke ningje pon do. Akaprek adim ta dolang, nelitum abang amen abang ke mention pon lap thekthedet tahai, sitame choningrilo lapuson thakthak Bokajan havar along prekjam adim ta dolang lapuson a-center. Si halahai along sitame Taxation Department atum aphan choningrilo, nanglitum ahin pen sitame kakhuruk ponji aphansi nelitum choningrilo, lapen aron alo kechoklim ave pulote halahai sitame nanglitum ingkir pon lap nangji pusi nelitum ahin pen choningri pade-krim. लीजिए आप। किसको बात करना है? ये नंबर दे रहा हूँ ना मैं, आपसे फोन लगा के दे रहा हूँ ना। RP Singh है। RP Singh कौन है? ये सेंट्रल का है। सेंट्रल का है? और हर दुकान में तो जो खुलेगा वहाँ पे तो ट्रेडिंग लाइसेंस होना चाहिए बोल के ये जानता है? हाँ, ठीक है, आप बात कर लीजिए एक बार उससे। बात करने से तो बोकाजान में आप लोग जो है आपका इंचार्ज में है, तो आपको कुछ, आपका हाथ में कुछ तो दिया होगा डॉक्यूमेंट कुछ। तो रेडी हो रहा है, 6 महीना से तो लगा हुआ है। आप बात कर लीजिए उनसे एक साल हो चुका है, लेकिन अभी तक रेडी नहीं हुआ। आप लोग का जो हम लोग पता चला है कि 1 साल से ज़्यादा हो गया आप लोग का बिजनेस यहाँ पर जो कर रहा है, तो अब तक नहीं बना, तो कैसे नहीं बना आप लोग? प्रोसेस में तो है। आप इसी रिगार्डिंग आप बात कर लीजिए ना उनसे। में नहीं दिया होगा शायद।